Oc, ih hnoi 8 hlaax saeng-9 oc. Yie aengx borqv naaiv part 2 oc, gorngv taux mbuo mienh cuotv seix yiem haaix daaih wuov. Liuz sin daaih aengx borqv naaiv part 2. Zuqc nyungc ga'naaiv mbuo yiem Naamh Jing naaic biaux daaih aqv, zuqc nyungc ga'naaiv yiem haaix norm hnyangx wuov biaux daaih. Liuz loz-hnoi mienh nyei waac gorngv, gorngv haaix dauh yaac gorngv, yienh mauz nyeic ninh, tin daaih haanz. Yienh mauz nyeic ninh naaic, m'deix i hnyangx, the year tiger and rabbit naaic i hnyangx. Liuz wuov nzunc lungh haanz oc, gorngv hnangv naaic mbuo biaux cuotv. Hnangv nor hiuv duqv haaix norm hnyangx naaic, naaiv 60 zaangv naaic mbuo duqv guinh mbu'ziex nzunc oc. Naaic yienh mauz i hnyangx naaic lungh haanz. Mbuo haaix dauh naaic gorngv mbuo biaux cuotv. Liuz yiem haaix norm lungh ndiev gunv wuov ndaangc wuov douc aqv, Zong Guoqv deic-bung naaic jangv nyei oc, mbuo heuc domh ziuh, domh ziuh. Wuov nzunc maaih camv norm camv dauh hungh, maaih Beic Hungh, Dong Hungh, Naamh Hungh, Fai Hungh, maaih camv. Liuz yiem naaic, yiem yie mbuo mingh mv nzunc, mingh mv nzunc, yie mbuo mingh taux Naamh Jing naaic oc. Mv nzunc yie ziux jienv wuov Naamh Jing mungv bun mbuo mangc jienv daaih gorngv. Liuz dongh ih zanc naaic ninh mbuo nyei domh dorngx domh gorn maaih jienv geh baqv jienv gorngv Mengh Ziuh naaic, camv norm camv dauh hungh gunv liuz taux naaic, yienh mauz nyeic ninh naaic. Liuz dauh naaiv Zong Guoqv faanv gau, ninh mbuo goiv nduqc dauh hungh hnangv. Yietc dauh hungh gunv hnangv nor, wuov nzunc naaic Yuan dynasty, Yuan doic gunv nyei ziangh hoc wuov, mbuo mv maaih hungh aqv. Yietc dauh hungh hnangv naaic, gorqv-mienh wuov biaux nzaanx yaac dongh naaic mv bei. Mv baac naaic Yuan dynasty norm ziangh hoc naaic, yie mbuo mingh mv nzunc taux naaic Naamh Jing naaic, ninh mbuo gorngv lungh haanz, lungh haanz daaih douz ziec mungv maaih nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv dongh haaix norm hnyangx. Hiuv duqv naaic Yuan gunv duqv gunv lungh ndiev yietc norm Zong Guoqv yietc dauh hungh hnangv naaic, Yuan naaic oc. Yuan doic gunv nyei ziangh hoc naaic, yietc norm guoqv naaic yietc dauh hnangv. Yiem naaic daaih mbuo cingx daaih ndau wuov lunc daaih biaux benx hnangv naaic. Liuz aqv, naaiv Ang-gitv waac se gorngv, the year tiger and rabbit was moved from Nanjing or Namking oc. Naaic se right after naaic Yuan dynasty administration naaic, ninh mbuo gunv naaic mbuo cingx daaih biaux cuotv nzaanx hiuv duqv taux naaic hnangv nor. Hnoi part 1 se gorngv taux yiem Naamh Ging cuotv seix. Part 2 mbuo se gorngv taux wuov hnangv haaix nor weic horngh haaix diuc mbuo cingx daaih yiem naaic Naamh Ging biaux njiec, wuov gih nzangv biaux njiec. Liuz part 3 yie daaih aengx borqv wuov fangx mbuo nyei map wuov hnangv haaix nor biaux daaih wuov. Liuz naaiv se gorngv deix hnangv nor bun mbuo hiuv. Liuz naaiv, naaiv ziux naaiv, yienh mauz nyeic ninh tin daaih haanz, Yuan daaih guaan guoqv de si hov. Naaiv ndau wuov mbuo daaih bun njiec daaih. Ndau wuov Duqv nzunc aqv. Naaiv se gorngv bun deix mbuo ganh fingx leiz ba'hnyangx buangh gau, wuov yaac mv duqv zoux wuov fim longx orqc, buatc maiv nzoih. Liuz naaiv, a'hnoi doqc wuov buonv porqv wanh wuov ninh mbuo nyei houv nyunc, houv nyunc nyei jauv aqv, ganh nyungc. Liuz nzunc naaiv mbuo naaiv guanh, mbuo naaiv guanh aqv, aengx ganh nyungc. Yie ziux naaiv bun mbuo mangc deix naaiv. Ok naaiv, naaiv ninh mbuo houv nyunc nyei waac yiem naaiv. Houv nyunc nyei waac. Yie doqc deix naaiv maah, maaih 4 minute oc. Liuz youz zaiv fun nyuonh zoix cuotv zuang, noic leiz mbih mbenc baeqc zeiv nyaanh zinh, faam-saeng ziangh leic, ging dongz zuqc zong hiaangx huov, taaih zouv jaa-fin, hmz geh baengh maaz, wuic nzuonx, hmz geh baengh maaz wuic dauh nzuonx mienh, houv faaux, yunh bunh, buv sou. Naaiv ninh fiev buv sou hnangv, buv sou dongh buv nor buv, buv sou. Wuonh dorngh laangh nyuonh, zoix orn jaa, zoix orn jaa, zoix orn dingc zoix cuotv zuang noic, leiz noic, ndaam buv 12 fingx Iu-Mienh youz. Liuz naaiv mbuo yiem naaiv Naamh Zing nyei naaiv, Naamh Zing nyei naaiv biaux duqv, maaih deix biaux ga'naaiv nzangv daaih, maaih deix biaux njiec naaiv Fu Jien njiec naaiv, liuz njiec ga'naaiv nzangv cuotv, cuotv taux naaiv. Naaiv jangx dongh saeng norm dorngx daaih benx koiv ngaam bieqc huaav mingh aqv. Mbuo biaux jienv nzangv bieqc naaiv gu'nyuoz mingh. Bieqc naaiv mingh ninh mbuo gorngv dingc lorz gaeng dingc mingh wuov, hungx mingh wuov guangv dongh sen wuov dongh naaiv. Bungx taux naaiv liuz, corc ziouc fouv lorqc ciang wetc yiem naaiv. Ninh mbuo yiem naaiv ziex doic mv baac mbuo mv gaengh hiuv, zanc maaih mienh zaah mv gaengh hiuv. Cingx daaih yiem naaiv jangx dongh saeng naaiv bun nzaanx faaux cin jaa dongc yietc jauv, bun jiex naaiv caux ziouv gueix zou yietc jauv. M'jauv naaiv maaih jienv euro jiex naaiv, naaiv mbuo dongh jauv aqv. Mbuo biaux jienv jiex taux naaiv, Yunnaamh Saengv dongh naaiv. Liuz taux naaiv aqv, mbuo yiem naaiv Yunnaamh Saengv njiec Muv Laac dongh zanc nuqv jienv naaiv oc. Muv Laac jienv naaiv cuotv Janx-Laauv deic-bung dongh maeng naaiv. Mbuo cuotv norm dorngx oc. Mbuo mangc hiuv mbuo cuotv naaiv. Naaiv guangc fai jiex Yunnaamh daaih njiec naaiv sipv sorng ba'naah, sipv sorng ba'naah daaih jiex ndaaih, jiex ndaaih. A'hnoi yie gorngv leiz liemh mbuo an ndau naaiv sipv sorng ba'naah ndau naaiv. Sipv sorng ba'naah naaic corc maiv gaengh jiex ndaaih oc. Wuov ngaanc bung dien. Liuz jiex ndaaih jiex naaiv ngaanc Janx-Taiv bung. Naaiv yiem Zong Guoqv biaux njiec Janx-Laauv hnangv oc. Biaux njiec Janx-Taiv wuov maaih kang porqv duih yiem daaih bun mbuo hiuv naaiv porqv tuv hnangv oc. Hnangv nor mbuo yiem Naanc Jing, form Naanc Jing, geh nzangv mbouc, taux naaiv caux Guangv Dong Saengv, cingx daaih biaux jienv jiex naaiv, euro jiex naaiv, jiex naaiv. Taux naaiv liuz aeqv, njiec yiem naaiv Yunnaamh njiec Janx-Laauv deic-bung hnangv. Ok. Liuz yiem wuov Porc Duih daaih aengx maaih, mbuox mbuo yiem haaix ndau maaih mienh wuov, 10 minute, diex hnoi aengx wuov Porc Three oc. Naaiv se Porc One, Porc Two jiex naaiv. A'hnoi wuov zeiv houv nyunc waac ganh nyungc dien, naaiv zeiv ganh nyungc dien dien. Naaiv hnangv haaix nor biaux njiec wuov. Naaiv Zong Guoqv nyei map, Zong Guoqv nyei di-tuv oc. Bun mbuo gu'nguaaz-fun, bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh lungh ndiev dauh yaac hiuv duqv nyei, liuz mangc mangc duqv nyei, liuz aengx taux naaiv deix mbuo ganh fingx leiz, Fuc Jiem Wuonh Yaux deix naaiv duqv hiuv duqv oc. Se gorngv mienh waac camv hnangv oc. Liuz diex hnoi mbuo oix hiuv mbuo naaic meih die meih maa mbuo, naaiv yie gorngv haaix nyungc. Mbuo naaiv diex hnoi bieqc Porc Two oc. Bieqc Porc Two daaih aengx gorngv wuov kang. Naaiv se gorngv mbuo naaiv, naaiv 11 minute, eix zoux nangv nyei ndaauv ninh mbuo mv tengx fungx oc. Zoux nangv deix. Porc mingh maaih camv. Yie maaih gouv gorngv camv jienv mingh every day, bun maaih jienv mingh hnangv nor. Bye, see you tomorrow.